Nah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma wa la tanqusna. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Qala musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat male dan selamat sejahtera para-para penonton yang dirahmati dan ayah dan ibu yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, semoga kita dalam fi amanillah, dalam keselamatan, dalam aman, dalam jagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah, sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana dengan iradat Allah Taala, dengan kehendakkan Tuhan, boleh kita mari muzakarah ilmiah pada malam ni. Jadi alhamdulillah lah, Tuhan wi kita sihat dan wal afiah. Boleh kita masing-masing kita buat bekal untuk diri kita. Sebab sebaik-baik bekal itu ialah at-taqwa. Fa inna khairaz zadi at-taqwa. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Nah, so kita buat bekal, sebaik-baik bekal ialah takwa akan Allah Taala. Nah, takut, hati ada sifat takwa, hati ada sifat gerung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itulah orang yang selamat. Dari pula kita hamba hak ni tu, nah, kita wi jadi orang yang laba, jangan jadi orang rugi. Nah, wi jadi orang yang laba, jadi orang rugi, rugi. Nah, kerana kita hamba ni, nah, ada tiga pangkat. Satunya orang salim, nah, ada sebut dalam kitab Hidayatus Salikin, nah, muka 20 ni. Nah, hamba yang salim, orang yang salim. Orang yang salim ialah orang yang buat tunai apa saja perintah yang difardu, apa saja hok Tuhan fardu kepada dia, dia buat, dan apa saja hok Tuhan tegoh, hok Tuhan larang, dia tinggal. Ha, orang ni orang yang salim, orang yang selamat daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Itu orang yang salim. Dan yang keduanya orang yang berjaya. Nah, orang yang berjaya. Orang yang laba. Ha, macam mana kau orang yang laba? Ha, dan kita ni duk lagi di tangga orang yang laba. Ha, kita muhasabah, kita boleh kirakan diri kita. Nah, kita kirakan diri kita sebelum pada Allah Taala nak kira. Dan sebelum pada Allah Taala nak kirakan kita tu, kita kira dulu. Semacam mana Nabi Saidina Umar katanya, hisabuhum qabla hisabukum. Nah, hisabukum, kita suruh kita tu kira qabla hisab. Sebelum kita tu dikira. Kita kira dulu. Ha, kita kira dulu. Hari ni apa kebaikan yang kita buat? Nah, banyak mana kebaikan yang kita buat hari ni dan banyak mana kesalahan, larangan Allah yang kita lakoh, ha, kita boleh kira. Kita boleh kira sendiri. Ha. Iaitu orang yang laba, iaitu orang yang buat apa saja yang Tuhan suruh. Ya, apa saja hok Tuhan suruh kita buat dan apa saja hok Tuhan larang kita tinggal. Supaya dengan orang salim hak ni. Tapi orang yang laba dia tambah, dia buat apa saja yang sunat. Apa saja perkara-perkara yang sunat ia mengerja. Apo sajo sunat yo buat. Yo tak bile kato, buke sunat. Ha, yo tak bile dok. Neh. Ha, ni ore labo. Ha, buke kato, buke sunat apo pe. Dok, ore ning ni apo sajo hok sunat yo buat. Apobilo gi masjid, neh, mak semaye, yo semaye sunat wuduk. Neh, yo semaye sunat qabliyah. Ha, qabliyah pulo hok muakkad, ghair muakkad belum zuhur dio buat. Dan hok kemudian pulo ba'diyah. Neh, hok muakkad, ghair muakkad dio buat. Sunat tahiyatul masjid yo buat. Sunat duha yo buat. Ha, sunat witir yo buat. Sunat isyraq yo buat. Sunat tasbih yo buat. Ha, ni ore labo ni. Ha, buat hok Tuhe suruh dan tinggal Tuhe lare, serto dio buat pulo hok sunat-sunat. Ha, ni ore labo ni. Ha, ni ore labo ni. Tapi kito jange jadi ore yang ketigo. Apo yang ketigo? Iaitulah ore yang rugi. Khasir, ore yang rugi. Rugi ke mano? Iaitulah buat hok Tuhe lare. Ha, hok Tuhe lare dio buat. Dan yo tinggal apo sajo Tuhe suruh. Ha, dio rugi benar. Rugi hidup panggil, hidup atah dunio sekali pun rugi. Tak leh taat akan Allah Taala. Oh, berat. Berat. Tapi kito ni alhamdulillah, kito syukurlah kepado Allah. Neh, dengan sifat Rahim Allah Taala. Hok Tuhe kato Bismillahirrahmanirrahim. Neh, dengan namo Allah, Tuhe amat beroh dan amat kasih saye. Ha, tu amat kasih saye. Ha, ni Rahim, Tuhe saye kepado kito, saye kepado hambo dio yang berime. Dan Allah Taala berikan taufik dan Tuhe berikan ime, boleh kito beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah, masya-Allah. Neh. Labonyo kito deh. Ha, ni, sebab ramai lagi ore yang nak berime, ramai lagi ore nak ibadat kepado Allah, ramai lagi ore nak gi masjid, gi jemaah, tapi tak buleh gi, duk metai sajo dah, duk mecak sajo dah. Neh, tapi kito ni alhamdulillah, neh, Tuhe gerak kito, Tuhe gerakkan mato hati kito, Tuhe berikan hidayah dan taufik boleh kito buat amal. Allah, masya-Allah. Nikmat. Ni kato kasih saye. Tu kasih saye tu, belalah Allah Taala tak berikan rezeki yang mewah pun tak ado apolah. Asal kato Allah Taala beri taufik dan hidayah, boleh kito duduk, neh, di jale garisan agamo, itulah terlebih baik daripado Tuhe wi kekayae, tetapi duk luar garisan. Inilah alhamdulillah. Alhamdulillah kito buleh lepah daripado ujian Allah Subhanahu Wa Taala, ujian yang paling besar 2 tahun, iaitu COVID. Besarnyo pengajare. Neh, besar pengajare COVID tu. Neh, kito cari ambik sendirilah. Dan selepah daripado tu, akak ado balo COVID tu, turun balo satu pulo, iaitu balo ekonomi jatuh, เศรษฐกิจตกต่ำ. Allah, masya-Allah deh. Ha, ni. Balo ni, ekonomi jatuh. Bare-bare kito muroh, seto, nak apo hari, duk belako, amo turun lah. Neh, ekonomi jatuh. Ni satu balo, satu cubae daripado Allah Subhanahu Wa Taala nak sudikan hambo dio. Sapokoh yang sengoti yang berime? Sebab itulah ore yang senantiaso berime, ore berime kepado Allah Taala, yo duk sebai-sebai, sentiaso duk buleh. Sebab apo? Sebab dio tu, semuo tu yo tawakal ala Allah. Yo serahkan segalo pekerjae dio tu kepado Allah Taala, yo tak tok di atah dio. Segalo rezeki hok ni pun yo serah kepado Allah Taala. Allah lah yang memberi rezeki. Wallahu khairur raziqin. Tuhe ado Ar-Razzaq. Tuhe ni Ar-Razzaq. Tuhe lah yang sebaik-baik memberi rezeki. Ha, kito tak sanda, tak gantung pado kito dok. Sebab tu kito duk buleh, kito yang berime duk buleh sebai-sebai, ciu-ciu. Neh, sebab ore yang biaso mewoh, yang biaso buleh banyok, apobilo ekonomi jatuh ni jadi jang, banyok ore doh yang bertepik. Neh, bertepik keriak jadi miring, banyok mano doh. Neh, sebab nak terimo tak leh. Duk biaso mewoh. Neh, apobilo Tuhe tarik rezeki, jadi jang sekaliguh. Ha, tu alhamdulillah kito Tuhe wi taro ning, alhamdulillah doh. Neh, ha, itulah lepah pado balo COVID, neh, Tuhe wi balo pulo ekonomi jatuh. Pah kito berime guano? Sabar. Sabar, sabrul jamil. Sabar itu terlebih baik. Neh, ha, tu kito buleh royak nge tu lah, sabar. Serto pulo kesalahe-kesalahe kito denge Allah Taala tu kito taubat. Neh, kito taubat denge Allah Subhanahu Wa Taala. Sebabnyo ado perkaro, ado ore duk gi tanyo Tuan Syekh. Ha, kito gi tanyo Hasan Basri, masalah ekonomi jatuh tak ado, neh kijo tu kijo doh tetapi tak ado nak make, gi tanyo tok guru nak wak guano. Tanyo Hasan Basri, Hasan Basri jawab, istaghfirillah. Suruh istighfar. Nah, ado mari tanyo pulok nyo, satu ore mari tanyo pulok, "Wahai Tuan Syekh, ambo ni hasil bumi ni kure ni, hasil bumi kure, nane-nane pun tak jadi, tak nok hidup mano, woh kayu tak nok bewoh, pah nok wak lagu mano, susoh weh." Nah, Hasan Basri jawab kato, "Istaghfirillah." Suruh istighfar. Ado ore mari tanyo pulok nyo masalah gapo? Masalah tak leh nok, tak leh nok. Lamo doh bini tak leh zuriat, tak leh apo. Neh, nok wak lagu mano Tuan Syekh? Hasan Basri jawab kato, "Istaghfirillah." So, istighfarkan kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Mako anok murid yo tanyo, ha, ni munasaboh nge kito nok kecek bab taubat deh. Ha, kito mukadimoh mace ni dulu. Neh. Ha, anok murid yo tanyo Hasan Basri, "Wahai Tuan Syekh, mace mano gak duo tigo pak ore mari tanyo berlaine masalah, berlaine hal, tetapi tuan guru jawab satu jawape sajo, so istaghfirillah, so istighfarkan kepado Allah Subhanahu Wa Taala, padahal ore tanyo tu masalah lain-lain." Neh, masalah lain-lain belako ore tanyo tu. Neh, tetapi mace mano Tuan Syekh, neh, jawabkan satu jawape sajo yo? Ha, kalu kito pehere deh. Ha, ore tanyo masalah lain, neh, tok guru jawab, neh, satu, so jawape tu yo. Ha, kerano kito pun ngong, neh, kerano kito pun ngango lah. Ha, jadi jawape mace tu. Ha, lalulah Tuan Syekh yo kato, yo doh, mu tak biaso dengar ko? Ha, mu tak biaso dengar ko kisoh Nabi Nuh? Ha, kisoh Nabi Nuh. Neh, kaum yo gi merayu pado Nuh. Nuh kato gano? Faqul, mako kato Nuh, istaghfiru, mung istighfarlah, mung taubatlah dan mung berimelah kepado Allah Taala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Denge sebab taubat ni lah buleh selesaikan masalah-masalah. Nah, Nabi Nuh jawab, so istighfar. Neh, so istighfarkan kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ning lah kito keno istighfar. Neh, so kure Nabi dak jadoh 70 kali sehari. Neh, pah kito istighfar dak tu? Neh, nok istighfar, nok taubat, nok apo hok ni tu, neh, kito keno wi sedar, kito keno wi tahu, neh, kato kito ni tu telah jatuh pado doso. Ha, tu taubat, neh, apabilo kito tahu kato diri kito tu sudoh jatuh pado doso, kito segerolah kito tu bertaubat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Kalu kito tak khabar kato kito tu jatuh pado doso. Kalu kito kato kito ni tak berdoso, tak saloh. Ha, tak leh jadi. Neh, ha, tak leh jadi. Ha, ni apabilo kito sedar, apabilo kito khabar kato kito hok ni tu sudoh jatuh pado doso, kito segerolah. Neh, kito mitok ampun, neh, kito mitok maah kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nuh kato, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ha, tu. Minta ampunlah oleh kamu akan Tuhan kamu, bahawasanya adalah Ia Tuhan amat mengampuni dosa hamba-Nya. Nah, walaupun dosa banyak mana pun, nah, kita taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah hadirin, ayah dan ibu dirahmati. Kita ni bukan orang yang maksum, kita ni orang yang bersangkut paut, berpolok dengan dosa hari-hari. Apatah lagi, nah, kita tu tak bertaubat. Kita kena taubatlah. Kita kena taubatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu. Kerana Tuhan berjanji, "Yursilis samaa alaikum midrara." Kalau mu tu minta ampun, kalau mu tu taubat dengan Allah Taala, serta kamu tu berime, nescaya Allah Taala menurun akan hujan atas kamu berpuak-puak. Ni Tuhan akan turun hujan yang lebat. Nah, dengan sebab hujan lebat ni lah tumbuh-tumbuhan tumbuh. Pokok-pokok kayu segar, subur. Ha ni, apabila berlakunya mara besar, ha, kita bertaubat dulu. Dah, kita bertaubat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, mudah-mudahan Tuhan menurunkan hujan kepada kita. Ha ni lah caronyo. Neh, ha tu separuhnyo. Neh, katanya, taubat kita ni wajib. Neh, nak taubat. Ha, tu lagi pula taubat ni lah pitu bukakan rezeki. Jadi alhamdulillah, malam ni kita mengaji budaknya, iaitulah kita nak taubat dosa kita yang berkaitan dengan agama. Ha, ni dosa yang berkaitan dengan agama, macam mana kita nak bertaubat? Ha, lagu mana tu dosa berkaitan dengan agama? Ha, tu kan ni kita tak khabar, kalau kita tak dengar, kalau kita tak mengaji, tak khabar. Kata kita tu sudah gi duk setuhkan agama orang. Lagu mana? Dengan kita gi kata ke demo tu fasik. Oh, mu maye ngan yo tu, pi adik me. Ha, tu eteng adik me. Lah, mu tak tahu eh. Eteng fasik, duk ngan minum sokmo. Ha, tu hukum ore ngan fasik. Neh, dak engok li. Neh. Ha, tapi hukum ore mudah-mudah dengan fasik, dengan tidak ada bukti, dengan tidak ada dalil gapo. Neh, gi kato demo fasik mudah-mudah. Ha, yo tu nikah tak soh tu. Wali tak soh tu, wali fasik. Ha, mudoh kato kok ore deh. Kato ore ngan fasik. Ataupun kito gi hukum kok ore, kato kok ore dengan bid'ah. Allah, semaye tu, puok bid'ah tu duk mengado-ngadokan perkaro-perkaro yang maso Nabi tak buat. Neh, gi wak bendo-bendo Nabi tak buat. Mu nok jadi makmum dio. Ha, tu, puok tok bid'ah ni, gi hukum ore dengan bid'ah. Ha. Maklumat ilmu dari kito tak dok hali, dengar ore kato, kato ratik. Neh, bukti dalil tak dok. Dio ingat, ingat dah. Ha. Ataupun kito gi hukumkan ore ni tu dengan sesat. Mai puok sesat tu. Allah, ha, tu sesat. Neh. Ha. Ataupun kito gi katokan ke demo, iaitulah, berkenaan syirik. Ha, dio mai syirik Allah, ha, sikit-sikit tawa, ha, sakit kepalo sikit, ha, mula gi syirik tu. Ha, syirik selalu kalu siuk tawa. Neh, kalu gi rumoh sakit, nengok rumoh sakit tu, X-ray tak syirik. Supo jo. Neh, gi nengok ngan tok guru. Neh, tok guru baco ayat. Neh, baco-baco ayat tengok, dale air, dale sirih, dale gapo, ikutlah. Neh, kalu Tuhe izin wi napok, yo napok. Neh, walaupun tengok dale air. Gi X-ray dengan เครื่องทันสมัย sekalipun dio Tuhe tak izin, napok dok? Tak napok. Ha, samo yo bendo tu. Samo yo. Dio Tuhe izin tengok dale air, napok, napok. Ha, X-ray dio Tuhe izin wi napok, napok dok? Napok. Samo yo, sudoh Tuhe belako. Kalu Tuhe tak izin, mai เครื่องทันสมัย tang mano pun, tubik mari bawok moto tak napok penyakit, tak dok, ไม่มีโรค, tak dok penyakit. Kawe dio sakit. Neh, Tuhe tak izin. Ha, gi moh kapung, baco, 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 tengok, mung ni sakit, ha. Pah kito ngan kato syirik yo lah. Neh, keno ngaji banyok lagi. Ha, kato kok ore syirik, kito make nasik pun syirik, tak keno bedo. Ha, ni kito gi kato kok ore dengan syirik, kato kok ore dengan bid'ah, gi kato kok ore dengan sesat. Pah mace mano tu kito nok taubat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kito gi kato kok ore dengan kafir, ha, mentakfirkan ore. Ha, mudoh-mudoh zame lo ni deh. Mudoh-mudoh. Ha, tu. Apo kesalahe ning ni? Mace mano kito nok bertaubat? Ha. Tak bertaubat tak leh, hute. Hute bersakut paut ni, doso bersakut paut dengan anak Adam segi agamo. Deh, nok tobat dari segi mengupak tu berat doh. Nok tobat dari segi kito jatuhkan maruah ore tu pun berat doh. Jatuh kehormate ore tu berat doh. Pah mari nok tobat dari segi ning berat doh. Allah. Neh. Ha, tok dulu gak lah semaso duk mengaji dulu, ko duk heboh dulu. Neh, Allah nyo kato hudoh-hudoh puok kito tok pake wak molok ni. Allah, puok bid'ah tu, puok sesat tu. Allah, gi duk selawat gapo. Oh, sepah ni menyalok. La ilaha illallah. Kato buleh. Neh. Tak reti ko. Neh, ore duk selawat, ore duk puji Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Bid'ah. Ado aroh. Neh, ha tu dihukum kok ore dengan bid'ah. Ha, ni mace mano kok kito nok taubat? Kito nok taubat. Nok taubat dio tu. Nok taubat dengan ore kito kato tu lah. Nok gi minto maah kepado ore kito kato tu. Nok minto maah bek mano? Ha, nok tengok sini. Ha, ni. Jadi bab kito ngaji lah ni. Nah, tengok. Adapun doso yang berkaite dengan agamo. Ha, ni doso yang berkaite dengan agamo, seperti kito tu mengkafirkan seseore. Ha, kito mengkafir. Oh, pasal puok kupo ni. Ha, kito kato kok ore kupo. Lah. Ha. Ataupun kito tu membid'ahkannyo. Kito kato kok ore tu puok bid'ah. Gi wak bendo-bendo bid'ah, setak lah waktu pi hadis kok ore, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah finnar. Baco barih pun tak keno. Kullu bid'atin dalalah wa kull, ha, ado. Dio tubik atau tak lo. Bo barih keno dulu gak. Nok kato kok ore pun, kullu bid'ah ke kulla bid'ah. Boh barih wi keno dulu. Nok kato ko ore bid'ah pun. Ha ni kato ore bid'ah. Ataupun mengatakan sesat. Ha ni kato ko ore sesat. Allah, puok ni puok sesat, sesat pado agamo. Ha, tu. Ha, semuo paro ulamo dulu ni, mazhab gapo, Ahli Sunnah wal Jamaah, tok kato mace ni. Yo tok keno, siapo-siapo yang menyalahi jale kami, ha, mako kufur. Takdok kato mung, mung, mung. Dok. Neh, menyalahi jale. Ha, kito ni dok mung, mung totok lalu doh. Panda kito menghukum, bijok kito. Ha, sabab ore ngaji lah ni hire jugo. Neh, dio mengaji berkali ngaji koh untuk fatwa berkali. Neh, ngaji koh untuk nok menghukum ko ore berkali. Neh, habih mudoh sangat hukum ko ore. Tu jange wak gitu. Neh, jange wak gitu. Ya, sebab apo? Sebab kito keno ingat, keno ingat di hati kito bena-bena nah. Keno ingat keno, wa ma utitumul ilma illa qalil. Wa ma utitumul ilma. Jadi, wa ma utitum al ilma illa qalil. Dan tidaklah Allah Taala berikan ilmu kepada kamu tu illa qalil, maka sikit ya. Sikit ya yang Allah Taala beri kepada kito. Ha, kito ingat situ gak, ha, kito ringe sikit lah mulut tu. Neh, tok nok kato ko ore saloh, tok kato ko ore bid'ah, tok nok kato ko ore syirik sangat lah. Kalu hati kito ingat tawaduk, kato kito ado sikit ya ilmu yang Allah Taala beri kepada kito. Hok dok bimbengnyo kito peraso kato kito ilmu banyok lebih dari ore. Ha, tu siap. Habih ni kito jadilah perangai aye keda. Jange jadi perangai aye kapung. Lagu mano tu? Suruh jadi perangai aye keda. Suruh jadi perangai aye telo, jange jadi perangai aye kapung. Aye telo kito tengok dale sakok yo dio, telo sajo. Oh, tapi ketok dok? Dok. Aye kapung ni ngano? Aye kapung ni Allah, tok betelo lagi, beketok riuh kapung. Nah, gi tengok telo putik, sute ya. Ore riuh setengah kapung. Nah, ha, tengok sapo ke bewok ke boye tahu. Nah, ha ni jadi kito perangai aye telo. Nah, telo banyok, ilmu banyok pun iyo. Nah, tok kato apo, tok menghukum apo ko ore. Ha, tu mace tu lah baru selamat. Nah, baru tok jadi pecoh beloh tok apo. Ha ni dio katonyo mako perkaro ini ni, ha, doso ning ni, doso yang bersangkut paut denge agamo ore ni tu merupakan masalah doso yang paling sukar, yang paling payoh kito nok selesaikan, payoh kito nok bertaubat. Ha, nok taubat mace mano? Berani ke? Nok gi royak kato aku gitu kato mung bid'ah, aku gitu kato mung syirik. Ha, berani lagi? Ha, tengok. Ha, hok kato seperti anda mengkafirkan ore, lagu mano? Dio kato perbuate mengkafirkan sesamo Isle ni, takfir dio panggil. Kan, ma berlaku. Neh. Ha, hukumkan kafir doh. Ha, ore gapo panggil? Ha, ore tok napok, pehe tok supo nge kito pehe. Ore pehe kok lain, kito pehe kok lain. Neh, ha, tok pehe supo nge kito tu, ha, gi hukum ore kato kafir doh. Masalah pehe. Mu pehe hadih tu pek tu, ku pehe hadih pek ni. Masalah pehe. Ha, ore tok pehe supo kito, ha, gi hukum ore denge kafir. Jadi, perbuate mengkafirkan sesamo Isle ni adalah sesuatu perbuate yang amat bahayo sekali. Ha, hidup kafirkan ore hinggo sapa hala daroh. Ha, hidup berlaku ko luar negeri mace tu doh. Tengok Suria. Suria. Apo? Suria. Sunni. Sunni denge Syiah. Sunni denge Syiah capur tange Wahabi apo sikit. Nok pecoh beloh habih. Menghalalkan daroh. Allahu Akbar. Apo tu? Takfir. Sebab apo? Ore คิดไม่เหมือนกัน. Neh, pikir tok samo, pehe tok samo di dale satu-satu pendapat, dale satu-satu masalah. Neh, ore tok turut kito, kito gi kafirkan ore. Allahu Akbar. Neh, ha, kawe nok wak molod. Dio molod sewak tu dio sudoh. Ha, gi kato bid'ah ko ore wak molod. Kawe nok baco telekin, kerano ulamo-ulamo dulu baco telekin, ulamo-ulamo dulu duk baco wak 7 hari, wak gapo. Neh, hinggo sapa Ime Ibnu Hajar. Neh, Ibnu Hajar Al-Haitami tu. Neh, semaso dio tu wak doh 3 hari, 7 hari. Neh, apo kito? Turut nok wak. Ha, mari ore belake ni kato, ha, bid'ah. Allah. Neh, jange gaduh. Neh, ngaji wi banyok sikit. Jange gaduh. Neh. Kerano itulah Isle ni amat menegoh. Isle tu lare lah. Dan Isle ni tegoh dan lare seseore ni tu daripado menghukumkan ore lain denge kafir. Jange. Jange. Duk gaduh hukum denge kafe, ataupun hukum seseore tu denge syirik. Allah, tak leh sikit lagi, syuk moh kapung, syirik, syirik. Allah, kalu syirik ike keli buleh make goreng garing. Neh, sedak pulok tu. Ha, syirik, wi reti dulu lagu mano syirik. Allah, syirik ado apo jenih? Bek mano pang kato syirik? Ha, tu keno wi reti takrif syirik dulu. Ha, ni dok gaduh nok syirik. Neh. Berpege kepado Allah, hanyo ikhtiar usaho. Neh, kito gi duk cocok omo sakit tu pun syirik. Dah rak ke ubak, dah rak ke jarum. Supo yo. Ha, ni akidoh, buke perbuate, hukum syirik. Ha, kerano apo? Kerano bendo masalah ni masalah gi capi omo kapung kok iyo. Oh, gaduh omo kapung. Syirik lagi. Tak tinggal lagi bendo syirik, bendo khurafat. Lah. Apo kalu lagu tu, kalu syirik gak deh. Rombonge sahabat hak ni tu. Ado satu kisah, rombonge sahabat nok masuk kapung, deh, nok masuk duk dale kapung tu hak ni tu, deh, tuo kapung, penghulu kapung tu tak wi duk, tak wi masuk, tak izin wi masuk. Ha, tu tak izin wi masuk. Dan apabilo ketuo kapung ni tak izin wi masuk, buleh masuk dok? Tak leh, ha. Habih kito nok masuk kapung ore, nok tido kapung remo tu keno royak dulu ko tok penghulu, keno royak dulu ko tok nebe. Keno royak dulu ko tok ime. Kato ambo nok tido sini male ni. Neh, ha, kalu ado hikang gapo pun tok ime buleh jago. Neh, ni betul lah kito masuk tak royak gak, ha, ado berlaku dale kapung remo, berdebong dale kapung remo, tak ado apo lah kito, wassalam. Neh. Ha, ni berhubung sahabat hak ni tu, neh, nok masuk dale kapung tu hak ni, neh, ha, mako penghulu kapung hak ni tu tak beri masuk. Ha, kawe ni musafir mai jauh, male. Neh, ha, nok beradu lah di kapung ni, neh, di kapung Arab hak ni tu. Ha, di kapung ni nok beradu situ. Nah, mitok kepado ahli kapung, neh, ahli kapung hak ni tu tak beri. Tak wi, tak terimo. Ha, tak terimo sebagai tetamu. Ha, tak terimo. Tetapi denge takdir Tuhe hak ni tu, neh, Tuhe takdirkan penghulu kapung hak ni tu keno sengak. Neh, keno sengak di binate biso. Ha, kalu kito keno ketik gapo? Ketik di ula ko, ketik di lipe ko, ketik di kalo ko. Ha, ni takdir Tuhe. Wi tok penghulu kapung hak ni tu ketik di bendo sengak. Bendo sengak, bendo biso tu ketik. Nah, apabilo bendo biso tu ketik hak ni tu, ahli kapung dio ni tu berbagai-bagailah ikhtiar. Usaho, mai aka kayu ni tepek, mai hok ni tepek, boh ubak ni tak jadi. Ha, usaho dio tu, ikhtiar dio tu sio-sio belako, tak jadi, tak berjayo. Ha, ni takdir Tuhe, tak berjayo. Lalu tu lah, apabilo usaho apo siap dah tak berjayo, lalulah setengoh-setengoh pado ahli kapung sak ni tu suruh gi kepado rombonge sahabat hok duk lua kapung sak ni tu. Neh, ha, suruh gi mitok tulung. Gi mitok tulung kepado rombonge sahabat hok duk di lua kapung hak ni tu, mitok tulung mai ubat. Ha, mitok tulung. Ha, mako rombonge sahabat hak ni tu pun, neh. Ha, rombonge sahabat Nabi hak ni pun, ha, tak apo, gi tengok pat. Rombonge sahabat hak ni pun, ha, capi lah. Capi denge baco Fatihah. Mano Fatihah? Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ludoh tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ludoh siup, ludoh siup, ludoh siup. Neh. Ha, ludoh siup, ludoh siup. Mako sembuh. Hinggo. Ha, buh hinggo hak ni tu, izin wi masuk lah. Neh, nga kambing, nga gapo pun bui. Neh, wi kepado rombonge tu hak ni. Ha, pah denge caro ringkahnyo, bo kelik kapung kelik Madinah, gi jupo Nabi, cerito hal ni kepado Nabi, Nabi kato come, molek. Nabi kato molek. Ha, sebab apo? Ha, capi denge kitabullah, capi denge ayat Quran, capi denge hadis hak ni tu, neh, tak ado apo. Dan apo-apo denge zikir, dan apo denge doa ni tak apo. Tak jadi syirik, tak jadi bid'ah, tak apo. Ha, hak ni nak katonyo capi tu tak ado apo. Capi denge ayat Quran denge doa lah. Dari makhluk capi denge bendo lain, tak leh. Ha, tu. Hak ni lah, ni dalil katonyo, ha, capi tu tak apo, tak ado syirik. Nah, kito baco ayat Quran gapo siup pu, siup pu. Nah, ha, kalu kito gi mensyirikkan siap lah. Siap ko mano? Keno anok kito sendiri, pete hari waktu ngorek deh. Ha, keno kosek di Ummu Sibyan. Neh, ha, yo pete-pete hari ni banyok lah Ummu Sibyan. Neh, tu. Nok gi terkejut, takut hantu apo. Ha, kalu nok baco ayat-ayat Quran syiuk tak leh syirik, siap tok jerit situ. Doh takut syirik, syiuk. Panggil tok guru, panggil ustaz mari, tok pake ore-ore soleh mai syiuk tak leh syirik ke. Wi make ubat para, kau nok hinggo. Kau nok hinggo belalak mato, wi make ubat para. Ha tu. Nabi sendiri ke apo? Sapo dio? Kau duk dale guo tu, kau duk dale guo tu. Neh. Kau duk dale guo tu Abu Bakar tu keno ketik disengat. Neh, keno sengat binate biso. Neh, menilih air mato. Nabi wak gano? Nabi tak api. Nabi tak baco syiuk, baco-baco syiuk, baco-baco syiuk. Ha ni. Ha ni jange gaduh, jange gaduh. Kito nok menghukumke ore lain denge kafir ataupun hukum ore lain denge syirik ataupun gi hukum ore lain denge fasik. Jange gaduh. Ha, nok kato ke fasik ni, oh, jange gaduh. Neh, Allah, kito ni mudohlah hukum yo tu fasik, hukum yo ni, oh, deh. Ataupun kito gi hukum ke ore tu denge munafik. Ha, ni deh. Allah tu maha ingat ore munafik. Ha, payoh baso ni, baso munafik ni. Ha, depe yo molek, belake ni ngaruk. Perangai munafik siak-siak. Ha, jange gaduh. Neh, ha, buleh kito nok kato, buke kito tak leh. Melainke seteloh benar-benar yakin. Benar-benar yakin dan pulo terdapat bukti yang nyato. Ha, tu, yakin dan nyato kato seseore hok ni tu kufur. Kito dengar cerak doh. Neh, denge kato dio, dio kato ni Allah susoh hidup dale Isle, payoh. Neh, kerajae bui doh, buko doh อนุญาต gapo, กระท่อมเสรี, ha, kerajae buko doh อนุญาต กัญชาเสรี, kerajae buko doh ขายบริการ ni buleh, tak saloh unde-unde, tapi Isle duk gaduh, duk gapo ไม่เห็นด้วย, payoh duk Isle, kung jadi kafir. Ha, tu, melainke nyato, kito dengar nge sendiri kito. Kito dengar sendiri nge telingo kito, nyato. Ha, tak po lah. Kito kato, hei, dio tu pade lah. Mu gi nasihat dio lah. Kenapo dio tu sudoh murtad doh. Dio tu sudoh jadi kafir doh. Ha, tak po mace tu. Yang nyato doh, zahir doh. Ni setelah benar-benar yakin dan terdapat bukti yang nyata tanpa ada sebarang keraguan dan, ha ni, nyato. Tanpa ada sebarang keraguan, tidak ada ragu-ragu doh. Nyato doh yo ni. Gapo? Kato yo ni fasik. Hari ni aku napok cerak doh dio ni. Pak satu gak masuklah motok pek di kebo. Neh, yo ni aku tengok sokmo. Neh, timbo ngaji pak, yo bo bia. Yo bo bia. Yo ni aku tengok sokmo. Bini yo royak sendiri, kato tak semaye, tak po. Ha? Apo? Wek doh bukti. Neh, wek doh dalil. Ha, tak po. Gi buleh hukum kato fasik. Ha, yo ni aku dengar cerak doh. Yo kato gano? Yo kato mujur lah. De gi moh tok bomo ni, tok bomo syiuk. Ha, tidok siap lah. Bijok tok bomo ni. Ha, tu. Apo? Tu lupo Allah Taala, sekutu mace tu tu. Syirik. Gi duk kato tok bomo ni lah buleh mengeluarke jakso. Tok bomo ni lah buleh mi hile. Ha, tu syirik yo. Ha, tu kalu tok bomo ni fubat hinggo, ha, kito kato Allah yang mi hile, Allah yang memberi berkah. Hanyo kito ni ikhtiar yo. Ha, pah supo yo nge kito gi rumoh sakit tu, doh kito tidur rumoh sakit semale ni, bomo tersakit ni keno beloh. Ha, kito pun wi bomo beloh. Ha, kalu kito kato bomo ni wi hinggo, supo yo. Ha, supo yo. Denge gi moh kapung supo yo. Kito pegi kato bomo ni buleh wi hinggo. Neh, buleh wi sembuh. Supo yo. Syirik tu panggil. Apo? Nok wi selamat? Dok. Ikhtiar usaho yang memberi berkah, Tuhe yang memberi sembuh. Ha, sebab tulah, apabilo kito ni napok telajok, mako Tuhe berik kito. Ha, ni, dale kehidupe kito ni napok ni ado telajok dio panggil. Napok ni ado galik, napok ni ado terlupo denge Allah Taala, neh, mako Tuhe berik ore kito ni, berik nge gapo ni? Tuhe berik denge Covid. Tu, Tuhe berik nge Covid tu. Sebab apo? Sebab Tuhe napok doh, Tuhe tengok, Tuhe tahu doh. Neh, kato keadae manusio ni tu telah terlupo doh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Manusio ni duk tumpuke, hati duk tumpu kepado harto bendo. Hati duk tumpuke kepado kekayae. Neh, tumpuke lain pado Allah Subhanahu Wa Taala. Neh, mako Allah Taala nok berike manusio tok suai di telajok denge Tuhe turun baloke Covid. Ha, tu setengoh daripadonyo. Neh, ha, tu Tuhe nok berik, Tuhe berik kito. Dan jugo Tuhe nok wi kito sedar, Tuhe nok wi kito khabar. Neh, Setiap kali kito sakit, setiap kali kito deme, neh, kito make ubat hinggo, make ubat hinggo. Tapi terik ning neh, ubat tak habih apo-apo doh, tak hinggo. Ha, tu make ubat ni tak jadi, make ubat ni tak jadi. Ha, tulah nok wi khabar, katonyo buke ubat yang memberi bekas, Allah yang memberi bekas. Ha ning nok wi kito khabar. Ha ning lah kito keno khabar. Apabilo hati kito duk kato Allah yang memberi bekas, buke tok bomo ning. Neh, Allah yang memberi bekas, buke rumoh sakit ning, buke นายแพทย์ ning yang wi hinggo. Yang wi hinggo adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Hok dio ni adalah sabab. Neh, sabab dio ni, sabab dio berubat. Yang memberi bekas Allah yang wi hinggo. Apo nok syirik kok manonyo? Saloh kok manonyo? Ha, tak habih tu kito keno reti. Neh, jange gaduh hukum ore denge syirik. Jange gaduh hukum ore denge bid'ah, denge kafir, kalu kito tak reti. Sabab tu ayat doh, ولا تقف ما ليس لك به علم. Jange kito gaduh nok menghukumkan apo sajo, nah, kalu kito tu tidok ado ilmu. Jange, baik duk die. Duk die ni tak bade. Ha, ไม่รู้ ไม่ชี้ ดีกว่า ไม่รู้ ไปชี้. Ha, tu syaitan. ไม่รู้ ไม่ชี้ ดีแล้ว เราไม่รู้ อย่าไปชี้. Ha, tu ไม่รู้ ไปชี้ มัน selerok deh. Jange. Ha, ni. Allahu Akbar deh. Ha, ni tu nok berik kito, ha ni tu. Nok berikkan manusio, kerano telajok doh. Manusio telupo doh. Ha, Tuhe wi kito sakit. Ha, Tuhe wi kito sakit, sokmo kito make ubat Decolgen, doh semo hidung, ha, make ubat Decolgen buleh sepape ge hinggo. Tetapi rok ning ni tak jadi nge Decolgen weh, tak jadi. Neh, keno make duo pape pun tak jadi lagi. Ha, tu kito sedarlah. Neh, kato ubat buke wi hinggo. Buke ubat kali wi hinggo. Sebab apo? Ni duo pape doh tak ado reno ni. Ho, khabarlah kito. Kato buke ubat yang wi hinggo. Hok wi hinggo sengotik ialah Allah. Nah, Allahumma, apo kito doa doh ke? اللهم أنت الشافي. Ha, Allahumma, he Tuhanku, anta, engkaulah asy-syafi, yang menyembuh. Ha, tu اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. Tidak ada sembuhe melainkan sembuhe Engkaulah, ya Allah. Ha, tu. Allah. Ha, ni Tuhe berik, Tuhe berik kito laku telajok. Ha, kito mitok 10 perkaro, Tuhe wi sekaro. Ado hikmat bagi Allah Subhanahu Wa Taala, kito tak tahu. Kito tahu nok, nok, nok ya. Kito tahu perkaro yang kito nok, perkaro yang kito mitok, kito nok wi buleh. Tu lah kito. Ha, tu. Mako bagi Allah Taala ni kito mitok 10 Tuhe wi so. Kito mitok 10 Tuhe tak wi so buk. Pak doh. Sebab apo Tuhe tak wi belako? Sebab takut jadi supo Qarun denge Fir'aun. Ha ni, Fir'aun ikut mitok Tuhe wi. Qarun ikut mitok Tuhe wi. Akhir-akhirnyo takabur, sombong. Ha. Hinggo sapa mengaku diri jadi Tuhe. Kih apo? Kih ikut mitok Tuhe beri. Ha, ni sebab tu lah kito ni, ha, kito mitok 10 perkaro, Tuhe wi so perkaro, mitok limo perkaro, Tuhe wi sekaro, keno mitok tak beri pun ado. Ha, hok tu kito keno rujuk kelik lah kepado ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tu usuluddin sikit deh. Kito rujuk kelik lah kepado ilmu Allah Subhanahu Wa Taala dan pulo iradat Tuhe. Ha, buleh jadi Tuhe tak menentu bagi kito nok buleh bendo ni. Dan buleh jadi Tuhe tahu, kalu Tuhe wi kepado kito, kito nok jadi lagu mano. Kito mitok kekayae ke Tuhe, kalulah Tuhe beri, Tuhe tahu doh lagu mano kito akan jadi. Tuhe wi kayo, wi sene, nah, tentulah di ilmu Allah Taala, kito akan sombong, kito akan baloh denge adik-beradik, kito akan sombong, kito akan berbagai-bagai lah. Nah, kito akan kupi, mako Allah Taala tak beri. Denge sebab Allah Taala tahu sedio kalo lagi, kato kalu beri si Doloh ni kayo, mako si Doloh ni lah akan sombong, akan baloh denge adik-beradik denge sebab kekayae dio gapo, tak ado amal ibadat, mako Tuhe tak beri. Ha, ni kito keno tilik kepado ilmu Allah Subhanahu Wa Taala pulo. Sebab apo Allah Taala tak beri? Nah, sebab kito lah, anok dio mitok mutu, mitok mutu, mitok terosak, kito tilik mari. Nah, taro mutu tak dok ni pun kelik tengoh male deh. Ha, tu. Kalu mutu tak dok ni pun, wah, tak masuk mano doh sekoloh. Kalu beri mutu, dio raso teruk, ha? Ha, pah ayoh wak putuse keno. Beri ke tak beri? Tak beri. Kerano napok-napok doh. Tak dok mutu ni pun, weh, sai dok membek ni pun, weh, kelik tengoh male doh. Beri khabar kato tak masuk mengaji doh. Dok gi mutu ore baru. Apo kalu beli mutu sendiri wi? Teruk lagi. Sebab tu kito tak buleh beri. Sebab kito tahu anok kito ni ado di mano. Bukan kita beli mutu wi, beli rosak wi. Ha, lepas tu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tahu kita ni kerana dia buat kita. Kerana kita ni hamba dia. Dia terlebih tahu lagi. Kalau wi kekayaan, lagu mana jadi? Allah Ta'ala tahu. Sebab tu Allah Ta'ala drop. Tak beri. Ha, tahan ni. Allah. Ha, tu usuluddin kena mengaji. Nah, ni kata usuluddin tak perlu. Tak perlu dia mu tak reti dulu lagi. Bukan usuluddin tak perlu ngaji. Dak, mu tak reti dulu lagi. Ha, tu. Allahu Akbar. Ha ni. Allah, jangan duk bergaduh. Nah, jangan duk bergaduh. Nak tobat macam mana? Susah, payah ni. Ya. Ha, sebab itulah firman Allah Ta'ala kata ini, "Ya ayyuhallazina amanu iza darabtum fi sabilillah fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina." Ha, ayat 94 surah An-Nisa. Ha, tak tahu nak ajar kita lagu mana ni. Kata, wahai orang-orang yang beriman. Ha, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu pergi berperang, apabila kamu pergi berperang pada jalan Allah, yakni kerana nak belakan agama Tuhan. Ha, dia kata, fatabayyanu, maka hendaklah kamu mengambil pembuktian yang jelas. So ambil bukti yang jelas, yang nyata dengan menyelidiki dan meneliti apa-apa perkara dengan sebaik-baiknya. Ha, so เก็บข้อมูล molek dulu. Nah, ha, menyelidiki dulu, jangan gaduh buat keputusan. Kita ni dah, ai royak pak pakah lalu dah. Ai royak pak pakah lalu dah. Padahal dia nak bakar kita ya. Nah, padahal dia nak menyocoh kita ya. Padahal dia nak pelaga kita ya. Kita pun pakah lalu dah. Tak ada คัดกรอง apa dak dah. Semacam ayat saya kata, fa iza ja'akum binaba'in fasiqin. Seseorang ni tu wak ari berita. Binaba'in, wak ari dengan satu berita ni fatabayyanu. Tu so kita tapih dulu. Nah, so วิเคราะห์ dulu, menyelidiki dulu. Ya lah ke? Ha, tu kena tapih dulu. Ha ni betul? Ternyata. Maka hendaklah kamu mengambil pembuktian yang jelas dengan menyelidiki. ตรวจสอบ dulu. ตรวจสอบ แหล่งข้อมูล dulu. ตรวจสอบ berita dulu. Tilik tengok molek dulu. Dan meneliti apa-apa perkara yang sebaik-baiknya. Tapih molek dulu. Jangan gaduh. Dan jangan kamu, kata, wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Dan jangan kamu mengatakan kepada orang yang mengucap salam ataupun orang yang mengucap dua kalimah syahadah. Ha, orang mengucap depan kita dah, pere, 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 nampak tak boleh gi dah, Allah dah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu. Jangan kita mengatakan kepada orang yang mengucap dua kalimah syahadah kepada kamu, engkau bukan seorang mukmin. Ha, tu. Nama jatuh dah ke? Pedai jatuh dah ke? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jangan engkau bunuh. Jangan. Apa kita kata, oh, yang mengucap ni sebab dia takut tu. Sebab dia takut kena bunuh. Yang mengucap. Ha, jangan. Sebab apa? Sebab iman dan kufur terletak di dalam hati. Kita tahu ke kata yang mengucap bohong ke yang mengucap sungguh? Kita tahu tak? Ha, ni habis yang kata. Tiada siapa yang dapat menyaksi apa tersimpan dalam hati seseorang melainkan Allah Ta'ala. Tahu tak? Ha, manusia tak tahu. Kita tak tahu. Nah, setara mana akidah bini kita. Hak kita duk saye, duk sara. Anak kita, hak kita duk saye. Kita tak tahu akidah dia setara mana. Nah, dia pegang, dia makan nasi. Nah, dia pegang kata nasi wi kenye ke, Tuhan wi kenye. Kita tak tahu. Kita tak pernah tanya. Makan ubat, ubat wi kenye ke Allah, atau ubat wi sembuh ke Allah wi sembuh. Kita tak pernah tanya, tak perlu, tak pernah tanya. Sebab apa kita nak tanya pun kita tak reti. Kita pun pegang kata ubat kat weh kau. Ha, tu akidah. Tak ada benda lapis ni dengan ni. Sebab perhati mana? Perhati betul masuk minta anak kita gapo. Ada tanya, akidah lagu mana? Akidah Asy'ariyah ke akidah Maturidiyah ke akidah Mu'tazilah. Tak usah tanya. Tanya tu lah. Dia kerja apa? Gajinyo mana? Dah tekan ke ni? Ha, kalu kijo ราชการ jadi ya. Kalu kijo ก่อสร้าง, cakak tok jadi ya, anok nok ngaji lagi. Ha, tu kito begaduh ya. Neh, ore ni mari caro keno anok akidoh anok kito, kito tok pado, takdok hargo panggil. Padahal hok ning lah hok dio jadi selamak. Neh, selamak daripado syirik, selamak daripado kufur, selamak daripado apo, bahagioke keluargo. Agamo ning lah. Ha, ni, takdok sapo dio tahu. Neh, ha, bendo dale hati hok ni tu, hok dok sipe dale hati seseore, melainke Allah Taala juo. Ha, tu Allahu Akbar, habih tu jange gaduh. Neh. Ha, tok leh, tok leh. Jange gaduh. Dan jugo Ime Ghazali kato geno. Ha, ni kito baco masalah gapo? Jange dok gaduh kato ore denge bid'ah gapo, kito tengok dalil-dalil pado ulamo kato. Ime Ghazali kato geno. Ime Ghazali kato dale kitab Bidayatul Hidayah. Nah, ولا تقطع بشهادتك على أحد من أهل القبلة بشرك أو كفر أو نفاق، فإن المطلع على السرائر هو الله تعالى. فلا تدخل بين العباد وبين الله تعالى، واعلم أنك يوم القيامة لا يقال لك لم لم تلعن فلانا ولم سكت عنه، بل لو لم تلعن إبليس طول عمرك ولم تشغل لسانك بذكره لم تسأل عنه ولم تطالب به يوم القيامة. Itu Ime Ghazali kato, tengok gapo sejawi. Jange kamu putuske denge penyaksianmu atas seseore daripado ahli kiblat denge menghukumke syirik. Jange kito gi hukumke seseore ahli kiblat, yakni ore Isle. Jange kito gi hukumke denge ore Isle kepado ore Isle hok ni tu denge apo? Penyaksianmu. Ha, denge keputuse kito yo, gi hukum ore denge syirik. Jange. Ha, lebih lagi kito ni tok reti, tok apo pehe mano. Deh, napok darak-darak, deh, gi kato ore syirik selalu doh. Jange gaduh. Neh, ha, jange gaduh, jange gaduh. Ataupun gi hukum ore denge kufur, ataupun gi hukum ore denge munafik, hinggo sapa kawe ni mati, bede demo. Gapo? Kito gi dok royak atas dio tu munafik tu. Neh, ha, tok leh herak dio tu, dio tu munafik tu. Ha, jange gaduh. Neh, ha, sebut kato munafik, yo tu tok leh, yo tu mato gelak tu, yo tu selak tu. Ha, denge demo, siap. Neh, ha, tu jange gaduh. Sebab apo buleh kato jange gaduh? Ha, kerano sesungguhnyo yang melihat rahsio-rahsio hati manusio tu. Neh, yang melihat, yang napokke rahsio, yang tahuke rahsio hati manusio, sapo dio? Ialah Allah Taala. Allah Taala yang tahu. Neh, sebab tulah kalange kito jupo nge demo tu, oh, kawe ni baik nge demo tu, wak azimat dunio yo. Neh, wak azimat dunio. Gapo? Untuk nok wi selamat, nok wi sene hidup dunio. Neh, kalu tok baik nge demo tu, susoh nok gi mari. Wak baik ado azimat dunio. Ha, kito tengok เหตุผล demo tu. Neh, sabit ni kato ni, sesungguhnyo yang melihat, yang tahu rahsio-rahsio hati manusio itu ialah Allah Taala. Tu. Habih ni kito jange gaduh kato demo kufur, jange gaduh kato demo syirik, jange gaduh kato demo munafik, jange gaduh hukum demo kato, apo ni? Syirik. Jange gaduh. Neh, sebab kito tok tahu bendo dale. Yang tahu bendo dale ialah Allah Taala. Mako jange kamu masuk capur. Ha, jange kito duk masuk capur, duk mano antaro uruse kito denge uruse Tuhe. Itu buke uruse kito. Neh, bendo dale ni buke hal kito, kito tok tahu. Neh, bendo dale hati ore ni tu Allah sajo yang tahu. Mako kito jange hidup mano. Neh, bendo dale jange, kito tok tahu. Neh. Dan ketahuilah bahawa kamu di hari kiamat nanti tak akan ditanyo, kenapa kamu tak melaknatkan si fulan? Tok tanyo. Geno mung tok laknat dio tu? Tok tanyo kito. Tok tanyo sikit habuk ni kito. Bahke tak akan ditanyo, kenapa kamu tak mengutukkan iblis sepanjang umurmu? Tok tanyo jugo. Apo kito duk begaduh wak apo? Kijo Allah Taala. Neh, ha, bendo rahsio-rahsio hati dale. Neh, kijo Allah Taala. Kito duk gaduh wak apo? Ha, ni royak katonyo, jange kito gi duk begaduh hukum ore denge syirik, jange gi duk gaduh hukum ore denge bid'ah, neh, jange gi duk gaduh hukum ore denge munafik ataupun denge fasik. Jange gaduh kalu kito tidok ado bukti, kalu kito tok reti, jange. Jange. Melainke nyato kito reti. Kito ni reti agamo. Neh, perbuate mace ning ni, neh, membawo kepado syirik. Ha, tak apo. Tu. Apo? Ha, ni kito ado tike rabuk li. Kato, denga buoh ore kato. Ha, hok ni berat. Denga mano? Denga di keda kopi. Demo royak ati tu syirik. Ha, kito pun gi duk pasa mulut. Neh, wak mulut ke mulut. Tak leh mace tu. Ha, tu jange. Ha, punoh. Hok ni doh haco masyarakat jugok depo ni. Neh. Ha, Allahu Akbar. Ha, apo kito nak tobat lagu mano weh? Neh, ha, kau tengok dale syarah-syarah ulamo tu panje tu. Neh. Ha ni setelah kito tahu doh, kato kito ha ni sudoh jatuh pado doso, neh, kito gi menghukumkan ore denge bid'ah, ataupun kito gi hukum kato ke ore denge sesat, mace manonyo kito nak taubatkan denge Allah Taala. Ha, tu. Nak wak lagu mano? Neh. Tapi ore laning tek kito pelik eh. Allah, buleh ngaji sikit apo mula nak wak rekam jadi pelik dak ore selalu. Neh. Ha, tujue gapo nak tunjuk jadi pelik dah. Wasa nak tahu jugo. Neh, mengaji sikit yo ketok duo yo, mula jadi ime subuh, mula tak sir baco kunut lah. Neh, mula tak baco kunut. Mula gi duk sebar kato kunut tak nak baco, bid'ah baco kunut. Ha, mula apo pedoh eh. Ha, mula mengaji sikit gak mula naik mari pak. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Tu gak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wak apo tak baco jadi derah bismillah. Ha, ni demo sendiri atik duk tunjuk jadi pelik. Nah, keno tak wak jadi serupo ore ramai yo. Ha, dio wak tak serupo ore ramai kok, jadi pelik kok ore, nak kato kok ore, munasabah jugo ore nak kato apo. Sebab kito sendiri payah tunjuk jadi pelik. Apo pedoh eh? Nak tunjuk kato kito reti. Hai, tunjuk apo? Tak nak tunjuk dio kito reti sungguh. Neh, dio kito reti sungguh, kito tak baco bismillah. Ho. Neh, dio tepak ime mazhab Syafi'i, ore baco derah belako. Wak apo kito mari baco koho? Tu pun kato buke reti. Tu pun kato kito tak reti. Neh, moh kito ore baco kunut belako. Ha, buleh kito buat kelik mengaji, hai tak baco kunut. Ha, tu pun kato kito tak reti. Buke kito reti. Moh kito ni baco teleking belako waktu jahri. Ha, kito ngaji duo tigo ketok yo. Mai dio royak atah, ha, waktu jahri bid'ah. Tu pun kato kito tak reti. Buke kito reti. Ha, ni kato duk wi panda, tak apo. Neh, kito nak pehe bahaso lain, pehe gi lah. Neh, tapi jange gi duk batah ore. Kerano ore wak pun tanyo ulamo jugo. Neh, ulamo jugo buat, buke ore wak duk tengok mipi tu. Ha ni. Ha, tu keno jago. Allah, neh. Ha, ni tu jadi haco masyarakat buku tu dah. Sebab tu kito ingat molek tu kato, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." So kito pegelah bihablillah dengan agamo Allah. Nah, jami'a, semuo. Wa la tafarraqu, jange kito duk wak puco wi jadi pecoh beloh. Ha, ni mulo abo mak kito tu. Jange kito duk wak puco wi jadi pecoh beloh. Neh, dale kapung pecoh beloh dengan sebab kito lah duk wak puco. Dengan sebab kito lah gi duk wak bendo pelik-pelik. Dengan sebab kito lah gi duk sapakan bendo pelik-pelik. Ha, ado ore kito duk sapa katonyo jate tino tekuh tak atak semaye laki bini. Allah, masya Allah. Kito royak apo mace tu? Nak royak, royak molek mazhab mano? Neh, jange gi duk wak nasi kerabu itu. Neh, jange gi duk wak kuoh lakso bek tu. Hinggo sapa ni becek tak leh, mano ike, mano kuoh, mano, ha, jadi haco lebepik kuoh lakso bek tu. Jange mace tu. Ha, biaso kito kelik mari tanyo, "Hei, ado royak aku kato laki bini tekuh tak atak semaye, tak atak semaye." Kato, ha, sungguh ti, tapi mazhab mano pulo? Tanyo yo ratik, wi royak molek eh, mazhab po. Tekuh laki bini tak jatuh. Jange duk tusuk palo. Neh, royak eko, palo tusuk. Pening habih ore kapung. Tu jange. Wala tafarraqu. Jange kito jadi sabab puco, wi duk pecoh beloh ore kapung. Jange. Dah gitu dah kito nak tobat lagu mano? Sebab itulah anda perlu mendustakan diri sendiri. Ha, ni kito keno taubat, kito keno mendustakan, kito keno bakit bohongkan diri kito sendiri, mempersalahkan kebohongan kito di hadapan ore yang dengar hok kito kato tadi. Neh, berapo ore hok kito lapa mulut tadi, kato eting hok ni tu syirik. Berapo ore koh kito kato eting tu bid'ah? Berapo ore ado koh kito kato eting tadi tu munafik? Berapo ore Koh kito kato eting tadi tu fasik. Berapo ore denga? Kito keno gi mendustokan diri sendiri, dan mempersalahkan kebohongan kito di hadapan ore yang mendengar hok kito kato tadi. Hok kito kato-kato tuduh dusto terhadap pegange agamo ore lain tadi tu. Ha ni yak mula, hei, hok kawe kato weh tu silap weh, minto maaf weh. Hok kawe kato eting tadi tu bid'ah, dok leh weh. Silap. Silap gano? Perbuate hok yo dok wak, dok wak make 7 hari, dok baco teleke tu tak dok bid'ah kali weh. Ha, sebab kawe silap pehe baco hadis. Hadis tu kullu bid'atin dolalah. Kawe pun borong selalu. Bendo hok Nabi tak wak, kawe hukum kato bid'ah. Ha, tiap-tiap bid'ah kawe hukum kato nerako selalu. Oh, kawe tak reti kato kullu tu kelimoh gapo. Kullu tu makno gapo, kelimoh gapo. Ha, bid'ah gapo, sayyi'ah ko, makruhah ko, hasanah ko, kawe tak reti kali. Kawe ngaji kaliguh wasang hak nging lalu doh. Kelik sarah lalu doh. Oh, minto maaf weh. Berani dok? Ha, ming bek tanyo nge gaduh. Neh, keno ngaji nahu ratai. Neh, keno ngaji ratai mantik balaghah. Neh. Ha, buleh seko mu lah nok ceramah, nok bahas lalu. Jange. Ha, ni nok tobat ni. Neh, nyato doh kato ore tu tak bid'ah. Nyato doh ore tu kato ore molek, ore berime. Tetapi kito tuduh doh. Kito tuduh doh kato dio tu syirik. Kito tuduh doh kato dio tu kafir. Kito tuduh dio kato fasik. Pah kito nok tobat, kito keno gi ore hok kito kato tadi berapo ore nga, kito keno gi pake bohong diri kito. Kato minto maaf. Neh, hok kito kato hari tu saloh, silap ado kito. Kito silap pehe. Neh, dio buke syirik kali. Yo ore berime, yo ore juh, yo ore molek. Ambo lah ore hok tak molek, ore hok ngaruk. Berani dok? Dan di samping itu pulo, jiko buleh kito tu minto maaf. Ha, kalu kito buleh minto maaf kepado tue ampunyo hok kito kato dio bid'ah tadi tu. Ha, kito minto maaf. Jadi, ha, make menumbuk tu. Ha, buku ni tak jauh. Neh, ha, gi kato kito curi tu, raso buleh terimo buleh lagi. Gi kato kito bid'ah, kato kito munafik ni, ai. Neh, ha tu, gi minto maaf. Ha, jiko buleh, hendaklah anda minta maaf daripada tuannya. Ha. Ha, tu. Tetapi sekironyo tak dapat, tak leh nok minto maaf, tue mati doh. Ha, hok ni ni. Neh. Ha, kalu kito geno, bo ore mati pak, oh, raso sene deh. Geno. Ha, dio tu mati tu raso sene sikit. Ha, geno. Oloh, dio tu Wahabi. Ha, ayaknyo kato kok ore. Neh. Dio tu Wahabi tu. Apo tak dok yo ni raso sene sikit lah. Tak dok lah, ore ru dale kapong. Yak kawe mati doh hidup romo lagi. Banyok ore kito. Geno, oh, yo tu mati sene sikit. Geno. Ha lah, dio kerak dok rai, dio. Dio mati ni sehinggo sikit. Kerak tak dok bunyi hile mano. Yaknyo romo lagi kawe mati doh pun. Nok tobat lagu mano? Allahu Akbar. Ha ni banyok dok bunyi deh. Tak pate sungguh mulut. Hinggo sapa kok ore mati ni make lagi. Neh, hinggo sapa kok ore mati ni ngupak lagi. Dok sebut lagi jahak-jahak. Neh, berkaro jahak pado ore mati. Beradu lah, jange, haram. Nok tobat lagu mano? Bagi ore hok mati doh ni kito sebut sajo bendo kebaike. Oh, jame mulo ni ado leh. Koloh sejik tak de nok lumuk air. Neh, cema sikit basuh. Jambe-jambe ke cuci, sejik cuci, kalu yo maso yo ado. Ha, sebut hok baik tu. Ha, ni dok. Neh, Allah. Apabilo mati pak, ha, mula timbul lalu. Ha, sekaro, sekaro, sekaro hok tak molek. Ingat nok tobat lagu mano kawe mati doh. Neh. Ha. Tetapi sekironyo tak dapat, tak dapat weh, mati doh weh, ataupun tak tahu gi kedok mano doh. Neh, ore hok kito kato tu, ore hok kito tuduh denge kato bid'ah, ore hok kito tuduh denge kato sesat, denge kato fasik tadi tu, tak tahu gi dok mano doh. Sebab apo? Ore kapong hembak. Neh, ore kapong tak wi dok. Neh, hembak tubik luar kapong. Tak tahu gi dok mano eh. Ha, pah kito mai sesa doh nok tobat, nok gi minto maaf ke mano, tue tak dok doh. Tak pah ke mano doh. Siap. Neh, siap. Neh, kalu buleh buh minyok kereto, buh minyok kereto gi cari. Duk mano? Ha, ya, tuan. Tetapi sekiranya tidak dapat, tak leh nak buat, maka hendaklah anda berdoa kepada Allah Ta'ala dengan bersungguh-sungguh. Berdoa dengan Tuhan, bersungguh-sungguh. Ha, nok gi cari tue, tue tak dok doh. Nah, berdoa ngan Allah Taala bersungguh-sungguh serta sesa atas kelanjuran itu. Sesa di atas, apa panggil? Telajak mulut. Mulut tak nak berik. Neh, ha, nyo gi kato kok ore mudoh-mudoh dengan tak gapo panggil, tak cek ข้อมูล dulu. Ikut ore royak selalu doh. Ai, ore pun napok kato kito ni strict, napok kato kito ni ikut ore suruh. Neh, ha, kato selalu doh. Bo ore royak, mung kato, mung berani. Mung tak apo, wi ku kato tak apo. Ai, yaknyo sedak ni kito pun. Neh, doh mung tak berani kato, tak berani royak, wi ku kato tak apo. Ikut tak apo. Ha, kito pun selalu doh raso cerdik ni gapo, cerdik ni gapo. Bodoh tak leh aja, cerdik tak leh tupe. Selalu doh kito bekato. Ha, bo piyo nak tobat susoh. Ha, piyo nak tobat susoh. Ha, piyo nak tobat sungguh tak berani lah. Neh, ko piyo kato tu berani. Ha, ni. Ha, ni kalau lah sekironyo tak dapat. Neh, ha, tak dapat nak bertemu, tak dapat nak minta maaf dengan tue. Neh, boleh jadi tue tu mati ataupun tue tu tak pah mano doh. Ha, ya tak, maka hendaklah kita tu berdoa kepada Tuhan. Neh, berdoa kepada Allah Taala. Tue hok yo lah. Neh, sapo tue hok yo tu? Allah lah. Kerana kita ada tue. Sabab tu kita jangan galik. Sabab tu kita jangan putus asa. Neh, walaupun ekonomi susoh macam mano pun jatuh, kita ada tue, tak usah. Pasal wallahu khairur raziqin. Kita serahkan, kita tawakalkan bab rezeki kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Neh, syarat ada kerja dek lah. Tak ada kerja, tak tidur bangun pukul 10, nak tawakal rezeki Tuhan, no. Neh, oh, tu tak kecek dah. Kerja tak ada, serah Tuhan. Nak boleh makan, tak boleh makan. Serah lagu tu, mati. Ha, ni, dengan kita bersungguh-sungguh serta kita sesa di atas telajak mulut kita tadi tu. Ha, minta kepada Tuhan agar Allah meredha ampunnyo hok, mau maafkan kesalahan kita. Tu. Minta, ya Allah, ya Tuhanku, aku mintalah kepadamu, ya Allah. Nah, bukalah mata hati si anu bin si anu. Ingatlah kita kata siapa itu. Nah, 10 tahun dulu kita kata siapa, 15 tahun dulu kita kata siapa. Ingat. Sebab kita minta doa Tuhan ni. Nah, ya Allah, Tuhanku, aku minta padamu, ya Allah, mu bukakan, mu gerakkan hati Said, ya Allah, wi yo redha, maaf kepada aku, ya Allah. Ha, tu, minta Tuhan banyak. Pah, ya tadi. Kesimpulannyo, apa yang kita boleh mohon, apa kita boleh minta keredaan musuh, minta keredaan musuh, khusum, gu kita lah, kita ada คู่กรณี piyo. Kita kata siapa, kita salah dengan siapa. Ha, kita mohon keredaan musuh. Ha, kita minta, maka perbuatlah. Minta. Dan apa yang kita tak leh buat, tak leh nak buat. Ha, tak leh nak buat, buat ke mana? Hendaklah anda kembali kepada Tuhan. Ni. Rujuk kelik pada Tuhan dia dengan kita merendahkan diri dan kita berdoa serta pula kita membanyakkan sedekah kepada fakir miskin agar Allah Taala meredha yang bersangkutan memaaf daripada kesalahan kita. Nah, ha. Kita ada duit ada gapo. Nah, sedekah kepada fakir miskin. Nah, terima gaji, kali terima gaji, nah, cabut 1,000. Ha, ni untuk fakir miskin. Ha, ni untuk orang susah. Ha, sampai pahalaku kepada, ha, ganti pula dengan pahala. Nah, ku sampaikan pahala sedekahku, nah, kepada Eting. Ha, ku sampaikan pahala sedekahku ni kepada Said. Ha, kalau banyak orang. Nah, kita baca Quran, baca gapo, ha, aku hadiahkan, ku sampaikan pahalaku kepada Eting hak ni. Ha, kena buat lagu tu. Nah, memperbanyakkan sedekah kepada fakir miskin agar Allah meredha yang bersangkutan memaaf itu. Ha, ku sampaikan pahala sedekahku dan pahala bacaanku kepada Eting. Nah, mudah-mudahan dia tu maaf kepadaku di hari akhirat nanti. Ha, tu. Payah dak ayah dan ibu? Cara bertaubat, payah. Payah. Ha, ning kata dosa yang bersangkut paut dengan agama orang banyak sangatlah. Nah, banyak sangat. Ha, ni ada bimbe-bimbe ni. Nah, kita kata ke demo. Nah, kita kata ke demo. Nah, benda hok kita kata hok ni tu tak dok demo. Benda hok kita tak dok, kita kata tak dok ahli demo. Ha, ingat benda tu kelik mari kita sendiri. Neh. Bendo tu kelik mari kito sendiri. Ha, kito kato ke demo. Neh, tapi bendo tu tak dok demo. Bendo tu tak dok demo, kelik mari kito sendiri. Nabi kato geno. Ha. Orang yang berkata kepada saudara, "Wahai si kafir." Ha, ini usupamo lah. Neh, kito kato, "Wahai si kafir," maka sesungguhnya telah kembalilah dengan perkataan itu kepada salah seseorang daripadanya. Ha, kalu yo kafir sungguh tak apolah. Neh, kelik dio. Kalu yo dak, jika sekiranya dia benar-benar kafir, maka jadilah dia sebagai yang telah dikatakan. Tak apolah. Ado bukti dalil cerak doh, kato dio tu sudoh murtad. Apabilo murtad ni kafir ke? Ha, dio tu murtad tu, aku dengar cerak doh. Neh, aku tengok hari tu. Neh, yo semboh kepado makhluk lebih pado hak rukuk. Aku tengok kih nak tamneng, sujud kaki. Neh, ha, tak apolah. Kalu yo kafir sungguh, tak apo, kelik ke dio. Dan sekiranya tidak, yo dak khali. Yo buke munafik. Neh, yo tak syirik, yo buke kafir. Nescaya kembalilah kekafiran itu menimpa atas orang yang berkata. Bidah kelik mari kito sendiri. Kito kato ke demo kafir, ha, demo tu dak khali. Ha, mako kafir tu Nabi kato kelik bidah mari kito sendiri. Ha, ni tak pasal. Neh, ha, ni tak pasal sikit apo. Ha, ni lah bang kato awasilah kito. Neh, ha, jange duk saloh muluk lah. Neh, jange saloh muluk. Ha, tu kato neh. Pepatah tadi neh. Jarahal lisan lahat ta'amu wala yaltam. Jarahas sinani lahat ta'amu wala yaltamu jarahal lisan. Jarahas sinan, sabit melukokan dengan gigi. Meluko dengan gigi. Kito melukokan ore dengan gigi, lahat ta'amu, sabit baginyo ado ubat. Wala yaltamu, dan tidak ado ubat, jarahal lisan. Tidak ado ubat kito gi luko ore dengan lidoh. Tak ado ubat. Tak ado ubat deh. Kito gi cedero ore, gi melukokan ore dengan lidoh, tidak ado ubat. Kalu kito gi melukokan ore dengan gigi, ha, ado ubat, gi kikir demo kerak, meroh daroh, meroh daroh bekok. Ha, boh ubat hile. Neh, kito gi meluko ore dengan lidoh ni siap, tak ado ubat. Ha, itulah. Neh, ha, ayoh dan ibu, ha, caro kito nok tobatkan kesalahe kito daripado doso-doso berkaite dengan agamo. Hok masalah ning ni dok rasonyo ore-ore awam, neh, ore-ore awam dio tak berlaku bendo ning. Sebab apo? Sebab dio tak reti dulu doh. Hok dok rasonyo ore hok ado ilmu sikit-sikit. Neh, ha, ore hok ado ilmu sikit-sikit ini akan jatuh pado bendo ning ni. Neh, walau bagaimanapun kito ingat molek lah. Neh, hok Tuhe kato, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilma." Jange kito gi duk menghukum, jange kito gi duk fatwa gapo. Neh, bendo hok kito tidak ado ilmu. Neh, bendo kito tidak ado maklumat, kito tak ado ilmu, di segi tu kito jange kecek, kito jange kato. Neh, kito duk die sudoh terlebih baik. Mako sekadar itulah untuk male ni. Kemudian, apo yang baik, apo yang betul, hidayah daripado Allah Taala, apo yang kasar, yang salah, itu daripado kejahile ambo sendiri. Kemudian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala sahbihi. Rabbana zidna ilma wa la tanqusna. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.